ʻO wau nō ʻo Elijah Kaʻikena Etuale Scanlan, a he kama wau no Kawainui ma Kailua Oʻahu, a ua neʻe wau i Hilo a ke noho paʻa nei ma Panaʻewa. He moʻolelo kēia. Oh, maikaʻi, maikaʻi. He wahi haʻi moʻolelo kēia. He ʻehiku mākou, a ʻo wau ka muli loa. Muli loa. ʻO wau ka muli. ʻO ia kekahi kumu o ke kolohe kekahi manawa, ʻeā. Ke kolohe. A ʻo kekahi ʻaoʻao o ka moʻolelo, ua hala koʻu pāpā he ʻekolu lā ma mua o ka hānau ʻia. Ma mua o kou hānau ʻia. ʻAe. No laila, yeah, ua hele, a lele wau i ke kolohe. A ua ʻike nō ʻo Hōkūlani i kēlā ʻano o ke kolohe a ʻōlelo ʻo ia, e, He ao paha ke ʻōlelo ʻoe i ka ʻōlelo Hawaiʻi, aʻo i kou mauli a aʻo, you know, e hoʻokanaka ʻoe ma kēia ala E, ʻōlelo Hawaiʻi. he kanaka, ʻo ia kāu mele mua loa i ʻO ia kaʻu haku mele ʻia? mua loa i haku ʻia ma ke kula kiʻekiʻe, ʻae. A hoʻomaka wau e aʻo i ka ʻōlelo Hawaiʻi. Komo wau i ka papa makahiki ʻehā, a laila puka ʻē wau mai ka pālama. No laila lākou, ʻae, lākou ʻike. ʻO wau, puka lohi, no laila, ma waena o kāua, ua puka ʻae, ka ua wā puka nō kūpono. ma kekahi ʻano. ʻAe. Ua komo wau i ke kula nui ma Hilo, ma Ka Haka ʻUla, a luʻu hou i ka ʻōlelo Hawaiʻi. A ma ia wā, ua komo wau i kekahi hoʻokūkū mele ma ka Instagram me The Vitals, me Pena, Pena Boo. A ua lanakila, a ua mamake i ka ʻōlelo Hawaiʻi. Ua, ua ake ka poʻe uh, yeah, hoʻokumu i ka hoʻokūkū i, i kaʻu i, i hīmeni ai. Uh, no laila, hīmeni wau a hoʻomaka e kāhea mai ka poʻe a, a mele pū me aʻu i kēia mau huaʻōlelo o ka ʻōlelo Hawaiʻi. A manaʻo wau, kūpanaha kēia mea.